Qıymetli teleseyirciler, bu afta programmamız özüniñ formatını biraz deñiştirdi. Deñiştirdi, çünki bizler studiyamızğa mahsus bizim insanlarını, cenkâver vatandaşlarımıznı, qartana-qartbabalarımıznı davet ettik. Elbet, olar daa çoq olmaq kerek ediler. Olarnıñ sırasında daa çoq insanlar olmaq kerek edi. Lâkin bir çoq sebeplernen kimsi hasta, kimsi kelip olamadı, kimsin vaziyeti ağır, Lâkin kelgenler biznen beraberler. Sizlerni bu insanlarnen beraber tanıştırmağa isteyim. Otura Rustem ağa Memetov. Cenkniñ ilk künlerinden başlap soñki kününe qadar biznen beraber sürgünlikten keçti ve Qırımğa keldi. Biznen beraber otura yanımda Hatice hanım, qartana İslâmova. Meşur Aqyar çarpışmalarında, Sevastopol mudafaasında iştirak etti. Biznen beraber tünevin birinci kere Ğalebe paradında da bulundı. Menim yanımda otura Ediye apte Burnaşeva, Ediye qartana. Ediye qartananı tahminen aşağı-yuqarı 20 yıldan ziyade bilemiz bir-birimizni. Eñ çoq künlerde, ağır vaqıtlarda beraber edik. Beraber edik, çünki bu sürgünliknen, sürgünlikten soñ bizler kelgen soñ Qırımğa, eñ ağır künlerni beraber keçirdik. Keçirdik, a, milletimizniñ adını aqlamağa, şerefini aqlamağa, milletimizniñ doğru añınen onı hatırlamağa. Ediye apte öyle insanlardan biri. Daa bizde studiyamızda çoq adamlar daa olmaq kerek ediler. Aytıp keçtim, olar belli bir sebeplernen kelip olmadılar. Bugün bizler, Ulu cenkniñ arfesinde doğğanlar, serbest ayat, bala-çağa ev saibi olğanlar oylanamız. Ğalebeni istep, ğalebeniñ sırını, cenkke ketken analarnıñ bitmey qalğan yırını. İşte, bu belli şairimiz Riza Fazılnıñ yazğan Analar yaş ekende yırından satırlardır. İşte bu analar, babalar yaş ekende, endi olar episi seksenden keçtiler, doqsanğa yettiler, doqsandan keçtiler. İnşallah episine yüzge barmağa qısmet etsin. Bizim studiyamızğa hoş keldiñiz, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. İşte, cenkni aytamız, cenkni hatırlaymız, lâkin er bir insannıñ ömürinde cenk belli bir vaqialarnen belgilene. Siz içün birinci cenk Birinci vaqia ve iç bir vaqıt unutılmaycaq adiseni qısqadan hatırlay bilesizmi, Rustem qarbaba? E, Alla qısmet etse. Buyurıñız. Staroger muarebesinen başından başlap soñunace men qatnaştım. Demek, iyün ayınıñ on sekizinden dekabrniñ onunacıq, 42 senesi, men anda razvedka komandiri boldım. Razvedka komandirinde Bek çoq vazifelerni başımızdan keçirdik, bek çoq vazifelerni. Birincisi boldı öyle bir vaqiası. Ştab komandiri bizni, demek, nemselerni quvıp ketken vaqtımızda Stalingradda şu aldımızda bir köy bar eken, Vinci degen köy. Anda nemseler tura eken. Şu nemselerniñ ne qadar olğanını barıp añlap, maña bilip kel. Ne qadar armiyası bar, ne qadar tehnikası bar. Onı maña kelip de razvedka boyunca maña kelip şunı aytacaqsıñ, dedi ştab başlığı. Men özümniñ razvedkalarnen beraber bardım. Gece saat on ekide, noyabr ayınıñ 23-nci künü. Yerde qar, suvuq, bir 30 gradus suvuq bar. Ay, biz keldik, o köy, okazıvayetsa, dere içinde eken, dere içinde yerleşken. Vintsi adı, Vintsi köyü. Baqsam, motorlar çalışa köyde, gece saat uje on eki, birde. Motorlar çalışa. Men ayttım, bu motorlar, demek, nemselerniñ tehnikası. Nasıl tehnika olğanını men bilmek kerekim. Şu arada añladım, bir sekiz dane tehnikanı saydım, tahminen. O, demek, top, toplar, tankler, maşinalar, olar çalışalar. Demek, olar gece saat birde çalışıp, qanda baracaqlar, ne iş yapacaqlar? Men onı añladım bir kereden. Şu arada doneseniye yazdım ştabqa, razvedkanıñ qoluna berdim de, bar naçalnik ştabqa ber dedim, mına bu meseleni. İ özüm yazdım, biz qalamız anda körmege. Aradan keçmedi bir yarım saat, anavı tehnika çıqıp ketti köyden. Çıqıp ketti, köyden ketken soñ bilem, nemseler qaldırdılar köyde, demek, özüniñ razvedkalarını. Askerlerini. E, askerlerini qaldırdılar. Aradan keçmedi bir on daqqa, on beş daqqa, yanğın çıqtı bir yerde. Yanğın çıqqan soñ men bir kereden belledim, nemseler, demek, mına o prodovolstvenniy skladnı yaqtılar, ruslarğa qalmasın dep. O meni añladım bu meseleni. Amma şöyle razvedkalarnı üçke böldim, birincisini oñ tarafqa yiberdim, ekincisini sol tarafqa yiberdim, köyni. O yanğan yerge özüm bir dört razvedkanen beraber beş daqqa içinde yetip bardım. Yetip bardıq, barsam nemseler skladdan bir şeyler taşıp, aldında ev bar, evge alıp barıp kireler, çapıp-çapıp. Amma men avtomatnen bir avtomat berdim, oçer berdim, eki dane nemse yıqılıp qaldı yerge. Eki danesi üyge çapıp kirdi. Çapıp kirdi, çapıp kirgen soyları üyden maña başladılar atmağa, demek, qorquzmağa bizni. Endi açuvlandım, razvedkağa bir danesine ayttım, protivotank granatını alıp kel, men bu üyni şunı patlatam dedim, baqırıp. Men aytqan baqırğanımı olar eşittiler. Nemseler de, üyniñ sabısı da eşitti. A, olar baqtı, bardılar, iş, iş yaramay olğanını añladılar. A, ne, eki dane nemse qollarını köterip, avtomatını taşlap, bizge teslim oldılar, çıqıp. Komandir polk meni çağırdı. Tovarişç komandir, dedi, Memetov, dedi, ya te blagodarю, dedi, za tvoi deystviya, dedi. Vot. Molodets, dedi, maña blagodarnost ayttı. Bunday bir boyevoy yapqan bir vazifeñiz edi. Bu vazife içün sizge bir mukâfat ya da bir şey taqdim ettilermi, yoqmı? O, bir interesno boldı bu. Aradan bir eki ay keçti. Eki ay keçken soñ, men daa razvedkada daa bayağı bir işler yaptım. Gece saat qayttım keldim razvedkadan, ştabqa kirdim, Naçalnik ştabqa ayttım, dedim, ço-nibud pokuşat. O, aman çağırdı povarnı, maña bir kotelok neme berdi, kaşa berdi, aşap oturam. Aşap otursam, arqamdan birev keldi de, omuzıma qolunı qoydı. Aylanıp baqsam, komissar polka. Pozdravlâyu tebe, tovarişç komandir, dedi maña. A s çem, tovarişç, dedim, komissar, dedim. S predstavleniye k vısşey nagrade, dedi. I prisvoyeniye zvaniy, dedi. Blagodarü, dedim. Vot, onıñ içün şu yerde vısşey nagradağa predstavlât etkenim meni neme pozdravlât etti. A aradan keçti, men yaralandım. Yaralandım, gospitalge tüştim. Yatam gospitalde, Saratovda yatam gospitalde. Radioda aytalar, er kesni kim ne iş yaptı, kim ne taqdirlendi. Men bekleyim, naverno, meni de aytarlar şimdi desem, yoqtır, bir şey çıqmadı. Öyle bir hatıra qaldı. Öyle bir hatıra qaldı. Okazıvayetsa, añladım soñundan meseleni. O, bu bizni milletimizge baqıp, bular, znaçit, nemeni bereler. Nagradanı bereler. Nagradanı bereler. Mukâfatını bereler. Mukâfatını bereler. Ebet. Men, işte, bu şeyni hatırladıñız, Rustem ağa, aytma isteyim, böyle bir hatıralar Ediye apteniñ de bunday unutılmaycaq adiseleri bar. Onıñ içün Ediye apte Kerç desantından keçti, Aqyarğa tüşti, Aqyardan soñ bir daa Qırımnı azat etilüvinde iştirak etti. Ediye apte, siz birinci bunday bir çarpışmanı nasıl hatırlaysız? Ana, 17 yaşında olğanda dobrovolno kettik, maşinağa 17 tane qızlarnı toldurdılar. Aqmeçitte yaşay ediñiz o vaqıt, Aqmeçitte yaşay edim, doğdım Aqmeçitte. Evleriñiz de tura şimdi de? Evlerimiz de tura. Kösterdim mi sizge kelgende? Soñ ana, Perekopqa alıp kettiler, anda gospital, polyevoy, podvijnoy gospital, yerde yatalar ranenler. Başladıq olarğa oказывать pomощь. No, olar da öyle avurlar, neme, narkotikler yoq. Soñ Yaltadan ketirirler şaraplar. Başladıq olarğa buzğalarını Berip sarhoşlandırma. Berip sarhoş olsun, legçe olur da hastalıqları. Soñ, ebet, on dane avtobus yüklediler, ebet, polyevoy da o, kerek tıl. On dane avtobusnı toldurdılar, o avtobuslarnen Aqmescitke. Leningradskaya gostinitsa degen, anda gospital yaptılar, anda sdavat ettim. Kak raz üyümizniñ yanından keçtim. Ebet, baqam, eniştem töpede, olar töpede otura edi, biz birinci etajda otura edik. Qıçıram, kelseñiz mında, olar meni tanımay endi, urbana neni. Askerlik urbasında. Ne de bolsa, sdavat ettik, hastalarnı beş daqqa kirdim, qaytqanda anam cılay ğarip, qal. Dobrovoltsın, bir şey olmasa. Yoq, men prisâga aldım endi, qalmağa vaqtım yoq. Bir daa keldim gospitalge, baqam, uje otstupleniye kete. Soñ başladıq. O ranitlerni çerez Kerçenskiy proliv parohodlarnen Tamanğa taşıma. O nemseler uralar. O yolda prям parohodda ğayıp olalar. Olarnı biz deñizge köterip atamız urbalarınen beraber. Dokumentçiklerini alamız. Ana öyle etip Tamanğa sdavat ettik. Soñ başladı rasformirovka demedi Tamanda. İ Bir talay diviziyanı şestdesât vtoroy, çto li, olarnı nemege, Stalinggradğa Yolladılar. Yolladılar. A men tüştim Kerçenskiy desantqa. O, dekabrniñ doquzında çerez proliv Kerçenskiy buzladı. Ana bizler O buzlağan vaqıtta keçtiñiz. O buzdan keçtik. Keçtik, ana sto pâtıy polk, semdesât sedmaya Simferopolska sayıla, Kerçni neme ettik. Şay ettirip teslim ettiñiz. Men hatırlatmağa isteyim, siz, Hatice qartana, elbette, bu Aqyar mudafaası, Sevastopol mudafaası, elbette, çoq büyük cenkli vaqialarnen belgilendi. Sizniñ hatırañızda qalğan küçkene bir, kiçkene bir hatıranı, levhanı. Endi mına nervalanamın. Qısqadan aytqanda, Aqyar cenki, özüñiz bilesiz, 22 iyünde başladı. Kelip bomba taşladılar, şeerde şo qadar panika oldı, evakuatsiyalar başladı. Qısqadan aytqanda, meni srazu voyenkomattan Çernomorskoy flotqa uçebnıy otrâdqa yiberdiler. Andan soñ oborona başlağanda vosmaya brigada olıp peredovoy liniyağa kettik. Sapungarada oldıñız? Sapungarada, Sapungara, Mekinziye Gorı, Saharnaya Golovka bizim rayonımız edi o. Soñ qısqadan aytqanda, fon Manşteyn, Gitler prikaz bere fon Manşteynge, komanduyuvşiy Krımskomu frontu, çtobı ne stalo, dey, vzât Sevastopol k Novomu godu, dey. Soñ komanduvşiy Primorskaya armiya general-mayor Petrov komanda bere bizni Karpişenko, pek silniy edi bizim flotskiy brigadamız, çtobı ne stalo, dey, nayti sennogo yazıka, dey. Soñ, koneçno, usilennoy podgotovkamen kettik, eki künniñ içinde Bir solidniy ofitserni gece saat üçte işlegen yerinen ştabdan. Basıp alıp keldiñiz. Soñundan tartıp çıqardılar, ağır yaralandı, srazu men onıñ perevязka yaptım, ağızına klap tuttılar, qolumı bayladılar, süyreklep, qar vaqtı, Qolumda avtomat, sanitarnıy sumka. Qısqadan aytqanda, nasıl seyregenimni de özüm bilmeymen o vaqıtta, yaş vaqtım. Çünki qorqu bar, birinciden, özüñizde cesaretlik bar. Cesaretlik bar. O vaqıtta şunday olarsıñ. Soñ, qısqadan aytqanda, alıp keldik komandnıy punkka. Kombrigimiz keldi bizim, это, Garpişenko, şu tilge baqtı. Oy, rebâta, solidnogo tuza zahvatili, dep, olarnıñ qollarını tuttı. Soñ aylanıp mağa aylana, A tı, doçenka, ne ispugalась takogo verzilu, dedi. Men ayttım, Pervıy vremya bylo straşno, duşa v pâtki uşla, kogda klap vstatknuli v rot i ruki krutili, strah proşol. Pravda, taşit bylo nelegko, bolno mişka vatı. Da eşö avtomat, sanitarnıy sumka, govorit, meşali. No, o meni kelip, eşö bir eki adım ögüme kelip meni quçaqladı. O solidniy adam edi o da. Babalıq, po-otcovski meni quçaqladı. Spasibo, doçenka, vot tebe nagrada dep, pistoletni, pistoletni, koburasından pistoletni çıqarıp berdi maña. Şu pistoletni do kontsa oboronı yırdım. Koneçno, za et bek tsenniy yazik bol. Şu yerde biz ketirgen edi politotdel i perevodçiklar okrujat ettiler, koneçno, alıp kettiler, on tâjölый ranenıy bol. Bek yahşı, şunıñ içün meni nagradili za otvagu. Medal za otvagu, ebet. Aytmaq isteyim, qıymetli teleseyirciler, bizim bugünki programmamıznıñ studiyamızda iştirak etken insanların, elbette, saatlernen diñlemek mümkün, çünki o qanlı çarpışmalar içerisinde olarnıñ unutılmaycaq adiseler, vaqialar, elbette, olar olarnı saatlernen aytarlar. Lâkin eñ esası şunı aytmaq isteyim, bu insanlar bizim halqımıznen beraber partizan areketinde olğan, podpolyede olğan, umumen Qırımda yaşağan insanlarnen beraber Vatannı qorçaladılar. Vatan içün küreştiler. Lâkin bütün halqımıznı Ğalebe baari çoqqa barmazdan evel olarnı mayıs 18, 1944 senesi Vatandan sürgün ettiler. Olar da sürgünlikte, kimsi Üzbekistanda, kimsi başqa yerlerde, Sibiryada, Uralda komendant rejimine barıp qatnadılar. Anda da açlıqtan, horluqtan, çoq zorluqlardan keçtiler. Keçtiler, çünki can qutarmaq. Özleri sağ qaldılar. Ana-babalarını taptılar, qorandalarını taptılar. Öyle bir ağır vaziyette olar Vatan içün olğan küreşni toqtatmadılar. Bu Dalverzin bir, Dalverzin eki degen hocalıqlar, işte dalne vıslennıy zaklüçönnıy dep tercime etile, onıñ içün olarnı da mahsus böyle, öyle, böyle şekilde bölgenler de ve böyle ettirip mahsus hocalıqlar açqanlar. E, şay yapqanlar da, men onı şaştım, men anam sorasam, siziñ anañız, dedi, başqa vagon, dedi, Samarqandğa yiberdiler, dedi, bir vagonnı. Ondan soñ çıqtım da, u yerden, Dalverdinden, Gülistan kolhozından keçip, Begovatqa barıp, poyezdğa minip, Samarqandğa barmaq kerek. Yolda barğanımda, Gülistan kolhozından keçkenimde, meftanı köterip kete edi dört adam, meftanı. Men de qoşuldım da, meftanı alıp bardıq, demek, kömmege, mezarlıqqa. Barsaq anda, Mezarlığını qazmağa adam yoq, yarım metr bir çuqurğa meftanı qoydılar, üstüne çal-mal taşlap, öyle ettirip kömdiler. Ebet, meftalarnı gece şakallar açıp, demek, şakal toyu yapalar. Endi şondan soñ men 12 dekabr kolhozına keldim Samarqanda, anamnı taptım, ayvan aranlarınıñ içine ayvanlarnı çıqarıp, 20 qorandanı yerleştirilgen, 20 qorandanı. Er, ep, er qorandağa eki metr, eki metr yer bergenler, mına sizge, mına bu yerde yaşaysız dep. Bunı yapqan kolhoznıñ raisi yapqan bu işlerni. Vot. Soñ men kördim bu adamlarnı, şaştım. Saçlarım tiklendi, episi hasta adamlar, aç. Men aytmaq isteyim, Ediye apte, Qırımğa kelgende çoq ağır yollardan keçtiñiz. Siz keçtiñiz, altmışıncı seneleri keldiñiz Qırımğa. 69 senesi keldik. Ebet, o vaqıtları sizni em kimse beklemedi mında. Yoq. Birinciden, kimse de imkân da açmadı yaşamağa da, yazılmağa da. Üyler aldıq, üylerniñ Qaytarttılar, sudit ettiler. Er gece kelip, neme, starşiy leytenant militsioner, neme deyler, ketiñiz, sizlerge ola, men pensiyağa çıqamayman. Soñ aftada bir kere anavdayın komissiya bola edi. Komissiyağa çağıralar, raspişit, çto vı uedete. Raspisatsiya etseñ, Seni endi quvalar, ya türmege qapaylar. Soñ aqayım ruçkanı alğan, köterip attım ruçkanı. Vas samıh dedim nado sudit, vı dolžnı nas propisıvat, mı na fronte bıli, ya govorю. Odin molodoy, oni s Sredney Azii priehali, eto, Simferopol. Ya govorю, pri çöm tut Simferopol, ya govorю, ya na fronte, ya govorю, naverno, spasal tvoyo otsa dedim, a tı nado mnoy izdevayşsâ dedim. Soñ bir qartça soy bar edi, apaqay ayttı, Ya s eyo dokumentami, dedi, smotrü de, u menya sovest ne pozvolâet, dedi, ya niçego ne budu podpisıvat, dedi. V obşem, ştrafova etamadılar. Soñ qayttıq. Aş-şeylerimiz neme vokzalda, neme yalın yava, tışanlar aşa. Ediye apte, sizge kim yardım etti soñ Qırımğa yazılmağa? Soñ ana komanduyuşçıyğa Batov, general Batov. Soñ baqaman, ayda üyge kirdik. Propiska vrode zornen yaptılar, üyün oformlât etmey kene. Hozâin ayta, o, ih vıgonât, a nam darım ostanetsâ dom. Soñ bir daa yazdım mektüp, baqaman BTİde snyali eyo s rabotı, soñ bir yıldan soñ nas oformit etti, ana tröhkomnatnıy Üyge kirdik, obşiy dvor, nikakih usloviy. İşte ale bir kün anda yaşaysız. Ana, ale bir kün anda yaşaymız. Men aytmaq isteyim, qıymetli teleseyirciler, biz bu şeylerni hatırlar ekenmiz, Hatice qartanam da Aqyarğa kelip yazıldı. Aqyarğa kelip, Anda da kvartira aldı, çünki bu şeylerni yapmaq içün, bu şeylerni elde etmek içün oña da çoqtan-çoq arqadaşlar, cenkâver arqadaşları, onıñ komandirleri, onıñ polkovnikleri yardım ettiler de ve buña saip çıqtılar. Bu künleri Hatice qartana bizim cemaatçılığımıznen beraber Aqmeçitte yaşay. Aqmeçitte yaşay ve bu yıl biz Aqmeçitte olarnen beraber Birinci kere bu Ğalebe paradında qırımtatar milliy bayraqlarını köterip çıqtıq. Bu yerde bu insanlar iştirak ettiler. Olarnen beraber pek çoq sağ qalğanlar dep aytsam yañlış olur, çünki olarnıñ arasında on beş, on altı cenkâver, işte olar arabaçıqlarnen, işte olarğa yardım etken bizim yaşlarımız, ATR televizion kanalı, ATR televizion kanalınen beraber. Lâle televizion kanalı, Küreş federatsiyasınıñ insanları ve bizim cemaatçılıqlarımız, İrade teşkilâtı, Qırımtatar cenk ve partizan areketiniñ iştirakçıları teşkilâtı, Afgan cenkiniñ iştirakçileri ve bu kibi insanlar bu tedbirde iştirak ettiler. Bu tedbirde iştirak eter ekenmiz, bizler de bu paradda bulunğanda bizim çoqtan-çoq vatandaşlarımıznı köz yaşlarını kördik. Olarnen beraber ne derecede eyecan içerisinde bulunğanlar. Olar çoqtan arz etediler. Arz etediler Vatanda da quvançlı künlerni, Ğalebe bayramına qoyğan öz isselerini qayd etmege, hatırlamağa. Men bunı da aytmağa isteyim ki, bizim seyircilerimiznen beraber, bizim musafirlerimiznen beraber er yıl ekinci mayıs künü Aqmeçitte Angar eteginde partizan ve podpolyeciler toplanalar. Tamam 20 yıl evelsi biz bu bu toplaşuvlarda iştirak ete edik. Er yıl ekinci mayıs künü bu tedbirlerde qırımtatar partizanları da körüşe. Olarnen beraber men hatırlay edim Vasiliy Çornıynı. Olarnen beraber men hatırlayım Nariman ağanı, Nariman ağa Kazimbaş. Olarnen beraber hatırlayım Nariman ağa Memetovnı. Olarnen beraber hatırlayım daa yüzlernen bu partizanlıqta olğan vatandaşlarımıznı. İşte, bu insanlar aqqında aytar ekenmiz, işte bu tünevinki körgen, mına siz köresiz paradda, böyle bir numayışta bizim ükümetimizniñ azaları, bizim ükümetimizde çalışqan bizim vatandaşlarımız Lenur İslâmovnıñ yolbaşçılığındaki büyük eyet bu tedbirni teşkilâtlandırdılar. İşte bu tedbirde iştirak eter ekenmiz, eñ esasını aytmağa isteyim, bizim milliy bayraqlarımız köterildi. Bizim bayraqlarımıznen beraber bizim taqdirlegen, bu insanlarğa alğış köstergen, bu insanlarnıñ kelip qollarını öpken başqa millet vekilleri de keldiler, Sağ oluñız! dediler. Bizler de olarğa teşekkür ve minnetdarlığımıznı bildiremiz. Bu şey aqqında aytar ekenimiz men hatırlamağa isteyim ve soramağa isteyim. İşte bugün bizim yaşlarımızğa, bizim evlâtlarımızğa, bizim baqqan seyircilerimizge ne aytmağa ister ediñiz, Rustem ağa? Ana birliknen beraber biz özümizniñ Vatanımızğa qaytıp kelmege nail boldıq. İnşallah. Vatanımızğa qaytıp keldik. Halqımız azmı, çoqmı, daa biraz daa qaldı, qalğanları, demek. Özbekistanda, başqa yerlerde. Başqa yerlerde. Lâkin asası halqımız çoqusı qaytıp özüniñ yurtuna nail boldıq. Endi yahşı, mına Ukraina dep ükümetiniñ, demek, aldında biz yaşadıq, Ukrainanıñ. 23 yıl yaşadıq Ukrainanıñ aldında. 23 yılnıñ içinde biz çoq muracaat ettik Ukraina memleketine, bizni reabilitatsiya yapsınlar, bizni aqlasınlar. Yoq, Ukraina meselesi, Ukraina ükümeti bizge çoq qulaq asmadı, aylanmadı. Soñ mına oldı, mına Qırım vaqiası. Demek, küreş biz içün devam ete. E. Ebet, beklemek degil de, biz areket etmek kerekmiz, bazı şeylerni noqtalamaq kerekmiz. Ebet, bezuslovno, aytqanıñız doğru. Biz endi şunıñ içün bu küreş yapmaq kerekmiz. Ediye aptem, siz ne aytarsıñız? Bugün yaşlarımızğa ne aytar ediñiz? Mına bizim baqqan yaşlarğa, gençlerge, yaş qızlarımızğa, analarımızğa, yigitlerimizge. Sayğılı vatandaşlarım, men başta aytmaq isteymen, çoq zor alğa qaldıq, dayanmaq kerek, köçip ketmek kerekmi bir vaqıt. Bir talay köçip ketken halqlarımız bütün ükümetlerde yaşaylar, olar musafirlikke keleler, musafirlikke kelmesinler, qaytıp kelip otursınlar Qırımda. İnşallah. Da. Ha balalarımız oqusınlar, terbiyeli bolsunlar, birlikli bolsunlar, bir-birine qol tutsınlar, yaramay yolda yürmesinler. Qartana, siz ne aytar ediñiz? Men de, koneçne, bu aytqanlarnıñ sözüne qoşulaman. Halqımız başta birlik olsun, bir-birimizni sayıp seveyik. Eger, deyim, bizler birlik olmasaq, bizim bu yapqan işlerimiz Nafile olıp çıqa. Onıñ içün birlik olayıq, öz halqlarımıznı sayayıq, seveyik, sayayıq, seveyik, oynap, külip, şeñlenip, öz Vatanımızda yerli millet olaraq, halq olaraq yaşamaq nasip etsin. Siziñ aytqanlarıñıznı men tünevin bu bizim numayışta iştirak etken polkovnik Reşat ağa Sadredinovnen beraber başqa cenkâver vatandaşlarımız da bar edi. Olarnıñ da bizim yaşlarğa aytqan bazı bir teklifleri bar. Bizim qızlarnıñ kimerleri endi demek 25-30 yaşına keleler, onı ayttıralar. Soñ soraylar, seniñ eviñ barmı, seniñ maşinañ barmı, seniñ biremiñ barmı, öyle böyle degende. Ebet, onıñ içün olar o demek şu üylenmey qalalar. Çoqsuları bekârlar, oğlanlar da bolsun, qızlar da bolsun. Eñ demek bizimge kerekligi, bizim halqımıznıñ çoqluğı. Ne vaqıt adam çoq olsa, o vaqıt olarnıñ quveti bola. Siz alıñız bir dane sernlikni, bir sernlikni sındırmağa mümkün, lâkin bir on dane sazan sındıralmay. Onıñ içün bizim halq ne qadar çoq olsa, bizim quvetimiz o qadar küçlü bola. Men eminim, illa bir kün ola, şu bizim bu Qırımımız özümizniñ ükümet olacağına, men oña eminim. 26 yaşında üylendim, 27 yaşında balam doğdı. Ana, olardan demek ki, daa üç tanesi bolsa, episi ale malümat berdik olardan. Ana şimdi, aytamın da ya, on dane torunçam bar. Olar yigirmiden olmaq kerekler. Ondan soñ dedim, belki men bu dünyanı terk etermen. Epiñizge demek, menim icram, bizim qızlarğa, bizim oğlanlarğa, demek, baqmaz olarnıñ baylığı. O baylıq o elniñ kiri. O bir kün ola. Men üylengende doquz kvadratnıy metrde epimiz beş dane adam edik. Epimiz adam olıp çıqtıq. İşte, qıymetli teleseyirciler, işte, siz körgeniñiz kibi, bizim musafirlernen beraber biz 69 yıl evelsi bitken cenkniñ neticeleri aqqında aytamız. Lâkin bizim halqımız içün küreş bitmedi, küreş toqtamadı. Biz içün, elbette, bu büyük mucadele yolu devam ete. Biz Vatanımızda, biz öz alıp barğan siyasetimizni, küç-irademizni milletni saqlamaq, milletni qorçalamaq, milletni muafaza etmek meselelerinen beraber inkişaf etmek kerekmiz. Bu yönelişte, elbette, bizim vatandaşlarımıznıñ sayısı artmaq kerek. Milletimiz ösmek kerek. Yañı qorantalar tizilmek kerek. Yañı qorantalarnıñ arasında pek çoq yañı evlâtlar, yañı nesil artmaq kerek. Elbette, bu yönelişte bizim yapılacaq işlerimiz sıñırsızdır. Bu programmamızğa kelgen ve bu uzaq yollardan keçken insanlar, biz olarğa baş egemiz, ana-babalarımızğa, qartana, bitalarımızğa, bu dünyanı terk etken, lâkin bu künlerni körip olamağan insanlarğa secde etemiz, olarnı dualarnen añamız ve qalğanlarğa, cümlemizge sağlıq, selâmetlik, amanlıq, esenlik tilemeknen beraber, bugünki programmamızda iştirak etken insanlarğa ayrı-ayrı Rustem ağa Memetov, Hatice qartana İslâmova, Ediye qartana Burnaşevağa ayrı-ayrı epiñizge çoq sağ oluñız, bar oluñız. Halqlarımız da tek öz halqlarımıznı semya qoyıp, şeñ-şeramet yaşamaq nasip etsin. Cümlemizge, epimizge böyle künlerde yaşamağa qısmet etsin. Amin. Programmamızğa da kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız. Qıymetli teleseyirciler, biz bu afta programmamıznı devam ettiremiz. Elbet, bu afta içerisinde degil, daa doğrusı, bugün olıp keçken vaqialarğa da sizniñ diqqatıñıznı celp etmey isteyim. 20 yıl devamında Aqmeçitte nevbette turğan insanlar Fontany qasabasında qurucılığı başlanğan, lâkin daa yetip bitmegen insanlar, çoqtan-çoq vatandaşlarımız bugün quvançlı künni qayd ettiler. Olar evlerine, mesken evge kirmek içün anahtarlarnı, ev anahtarlarını tantanalı vaziyette saip oldılar. Olarğa taqdim etildi, resmiy olaraq. Bu yerden azırlanğan mahsus bir levhamız bar, buyurıñız. Uzaq ve ümütli yıllar ve niayet büyük quvançnen yekünlendi. Qayğı, qasevet ve tüşünceler közaydınnen belgilendi. Bu künlerni olar soñki 20 yıl devamında beklediler. Buradan kesiñiz, basıñız. Bravo! Bravo! Çoqtan beklenilgen anahtarnı 90 yaşında Zure İbragimova niayet büyük eyecannen qabul etti. O, vahşiy cenkni keçirdi ve gençlikten halqnen beraber onı Vatandan sürgün ettiler. Niayet, Zure bita, odalarda bala sesleri ğayrıdan yañğıracağına ümüt besley. E, quvanaman, qızım, Alla sağlıqlarını bersin. Quvanaman. Torunlarım çoq. Mına bunıñ beş balası bar, onıñ da balaları bar. Kelecekler, episi kelecekler, torunlarım da. Sağ olsunlar, kim berse, bu kvartiranı kim berdi, sağ olsunlar. Zemfira Samedinova öz dairesiniñ odalarını birinci kere aça. Ömür arqadaşınen beraber olar bu künni on doquz yıl devamında beklediler. Aytqanına köre, aqayı hastalıq neticesinde hastalandı, bir qaç yıl evelsi insult keçirdi. Bu künge qadar özlerinde evi yoq edi. Bunda büyük bayram olacaq. Biz, men torunlarımı, er şeyni donatırmız, qoyarmız. Mına, divan nasıl derler, işte, güzel bir servant kibi şeyler qoyarmız. Donatırmız evimizi, torunlarımızı, balalarımızı qabul etip mında bayram etmeye, inşallah, niyet etem. Aliye Yedinova hatırlağanına köre, nevbetke turğanda onıñ kiçkene qızı üç aylıq edi, büyük qızı ise sekiz yaşında, oğlu dört yaşını toldurğan edi. Al-azırda balalar ösip yetişti, endi ise anasına yañı odalarnı abadanlaştırmağa yardım eteler. Mne ponravился больше всего вид из okna. Вообще просто şikarno. Priroda, zelen, doma, вообще просто gorı. Mne oçen ponravился zal, on тоже oçen bolşoy, svetlıy i bolşoye okno, i kuhnâ тоже oçen bolşaya, svetlaya, mojno vsё provetrivat, otkryvat okna. Aliye hanum aytqanına köre, mesken alacağına soñuna qadar inanmay edi. Yurt bayramına bütün tuvğanlarını davet etmege istey. Ya oçen verila, a posle deseti let ya uje vsё. Ya uje ruku opustila, no mne mama govorila, nikogda ne otpuskay ruki. Nadeyся, govorit, ışan Allağa, govorit. Vı izvinite, eto ot radosti, radost şçastya. Slezı moi, ya deystvitelno dvadtsat let ždala. Eto moya bolşaya radost. U menya uje deti vzroslые, vidite, mne i ženit nado, i zamuž otdavat, a u menya kvartira novaya, uje est kuda kelin ap kelmege. Evniñ qurucılığı altı yıl evelsi başlanğan edi, evelâ sermiya Ukraina devlet bücetinden ayırılğan edi. 2012 senesi ise qurucılıq bütünley toqtatıldı, çünki sermiya ayırılmay qaldı. Endi ise qurucılıq Rusiye büceti esabına yekünlenmesi belgilene. Наши строители выполнили вот тот объект, который в кратчайшие сроки мы им поставили. Это два подъезда 90-квартирного дома вот этого, хотя он 180-квартирный дом. Не должен быть асфальт заканчиваться там, где начинается Крымско-Татарский поселок. Там, там должен быть асфальт. Не должно быть, должен быть свет у нас у всех. И не должно быть распределения каких-то благ бытовых по национальным вопросам. Вы все точно такие же граждане, как и мы с вами, все в одной стране. Belgilengen 90 aileden 34 qoranta öz anahtarlarını aldı. Birinci nevbette olarnıñ arasında cenk iştirakçileri, çoq balalı qorantalar ve imtiyazğa muhtac olğan birinci nevbette qorantalar. Devlet milletler komitetinde işandıralar, qalğan mesken daireleriniñ saipleri anahtarlarnı kelecek afta alacaqlar. До конца года дом будет полностью сдан, это 180 квартир. Кроме этого, мы на следующей неделе ключи от квартир получат семьи в Ленинском районе, в Кировском районе, Джанкойском районе. Мы запустим линии электропередач в Зуе, мы запустим газопровод в Эски-Сарае. Это все мы сделаем где-то до 16-17 мая. Cumhuriyet milletler komitetinde aytqanına köre, mesken programması boyunca bu yılnıñ soñuna qadar 800 million ruble ayırılması belgilene. Bu levhağa şunı da ayrıca qayd etmege isteyim ki, Rusiye Federatsiyası tarafından ayırılğan ve bu yıl devamında mahsus bizim programma boyunca mesken ev qurucılığında 800 million etrafında ruble etrafında mahsus programma belgilendi. Bu programma boyunca İslâm Terek rayonında, Yedi Quyu Lenin rayonında mahsus bizim vatandaşlarımız nevbette turğan insanlarğa ev qurucılığı da yekünlenip, olar da közaydın bayramlarını qayd etilmesi belgilene. İşte, aytmağa isteyim ki, bu programma kerçekten de çalışıp başladı ve yaqın kelecekte bizler bu yönelişte em mektep, em de balalar bağçalarınıñ qurulıp işke tüşürilgenini körmege isteymiz. Qıymetli teleseyirciler, anane olaraq er yıl 18 mayıs arfesinde qırımtatar yaşları, gençleri, yigit ve qızlar episi toplanıp, Çatırdağ seferine köterileler. Çatırdağda bayraqlar ğayrıdan köterile. İşte bu sene de aşağı-yuqarı üç biñden ziyade bizim yaşlarımız, gençlerimiz Çatırdağğa çıqtılar. İşte bu yerden biz mahsus İbraim Umerovnen beraber azırlanğan levhamıznı körecemiz. Bu aktsiyalar bütün yerde olmaq borclu. Bizim halq qanday yaşasa, Qırım halqı bir bir avle, bir avuç insan, neme, millet kibi olaraq, işte, halq özüni, milletini unutmaycaq, kim olduğını bilecek. İ Qırımda, mına, özümizniñ ana Vatanda yıldan yıl avle mına adamlar çoqlaşıp, toplaşıp, işte, bildirmek kerekmiz kim olduğımıznı. Bizim bita-qarbabalarımız daa da qıyın qıyın vaziyetlerni keçtiler, onıñ hatıra içün biz keldik. Bizde, mesele, bizim universitetten kelgen yaşlar arasına koreysler de bar edi, ruslar da bar edi. Olar biz azırlengende soradılar, ne niyetnen ketesiz, biz añlattıq, balalar kendileri aveslik yaptılar, em keldiler biznen beraber köterildiler. İç millet farqı ayırması mında yoq bizim bu işte. Qıymetli teleseyirciler, bu afta biz Ğalebe baarini qayd etmeknen beraber, halqımıznıñ ömürinde unutılmaycaq facianı belgilegen sürgünlikniñ 70 yıllığını da unutmadıq. Unutmaycamız. Biz bu meselenen bağlı kerçekten de büyük tedbirler, büyükten-büyük azırlıqlar köremiz. Sürgünlik faciası ebediy hatıramızda yaşaycaq, nesillerden nesillerge keçecek. Bizim qaramanlarımız, qaramaneviy halqımız ve ebediy halqnı şan-şüretini köstergen insanlarnı biz er vaqtı ğururlanacamız. Amet-Han, köklerde sultansıñ, Amet-Han, tillerde destansıñ, Amet-Han, ebediy yaşaycaq insansıñ. Qara deñiz yalısında doğıp östiñ, Qayalarnıñ eteginde qanatlandıñ. Yavuz duşman yurtumızğa soqulğanda, Vatan içün uruşlarğa sen atlandıñ. Yavuz duşman yurtumızğa soqulğanda, Vatan içün uruşlarğa sen atlandıñ. Amet han, köklerde sultansıñ. Amet han, dillerde destansıñ. Amet han, şüretiñ sönmeycek, Ebediy yaşaycaq insansıñ. Öz yurtuña sevgi beslep, küçke toldıñ. Qorqmay kirdiñ kök yüzünde ateşlerge. Ülkemizde qoş yıldızlı batır oldıñ. Halqnen birge yetip keldiñ yeñişlerge. Ülkemizde qoş yıldızlı batır oldıñ. Halqnen birge yetip keldiñ yeñişlerge. Amet han, köklerde sultansıñ. Amet han, dillerde destansıñ. Amet han, şüretiñ sönmeycek, Ebediy yaşaycaq insansıñ. Tınç ayatta çelik quşlar sınadıñ sen. Kök yüzünde gece oldı, kündüz oldı. Ömür boyu kökte uçıp sınaldıñ sen. soñunda özüñ de bir yıldız oldıñ. Ömür boyu kökte uçıp sınaldıñ sen, Tap soñunda özüñ de bir yıldız oldıñ. Amet-Han, köklerde sultansıñ. Amet-Han, dillerde destansıñ. Amet-Han, şüretiñ sönmeycek. Ebediy yaşaycaq insansıñ. Ebediy yaşaycaq insansıñ.